Shiga hpe hkam dat la nga ai tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law. 2023 ning, Jun shata 13 ya shana shiga ni hpe ngai Shi Maren Hpraw Mai kaw na tang madun sa wa sa na re. Ya tang madun sa wa na shiga ni gaw, Laiza buga sasana jawng hpaw sharin nga sai shiga, nba pa kaw ma kaji ni kan mase ana machyi ai lam law byin hkrum nga ai shiga ni hpe tang madun sa wa sa na re. Laiza buga sasana jawng hpe Laiza buga hpung ni hku nna, woi awn let Jun shata 13 ya shani kaw na hpaw sharin nga sai re. Sasana jawng hpaw ai a yaw shada lam hpe Laiza buga hpung ningbaw ningla hte hpaji sharawt komiti hpaw awn rai nga ai Rev. Lahpai Naw Seng tsun ai hta, anhte a ma ni hpe hpaji hta arang bang nna, hpaji apu pu asi si wa ai, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai, hkamja zelet ai, myit su ai, manu dan ai, mungdan a matu mung akyu rawng ai ningbaw ningla ni tai wa u ga, nawku hpung a matu mung kamhpa mai ai kashu kasha ni, kanu kawa yawng a matu janmau tai ai ma ni byin tai wa u ga, nga nna tsun ai. Ma ni hta mung anhte jut mi kaw na sha pyi dang di ai hku na, hpaji hta arang bang rai nna, hpaji apu pu si si wa ai, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai, hkamja zelet ai, myit su ai, manu dan ai, mungdan a matu mung akyu rawng ai, ningbaw ningla ni tai wa u ga, nawku hpung a matu mung kamhpa mai ai, kashu kasha ningbaw ningla ni tai wa u ga, kanu kawa ni yawng a matu mung janmau tai ai ma ni tai. 2023, 2024 ning hpaji ladaw hta KG hte 11 du hkra hpaw sharin nna, jawng ma yawng marai 64 tup rai nhtawm, sharin shara shara num yawng marai sanit hte sharin nga sai re lam chye lu ai. Sinpraw ginwang ginjaw, Manmaw ginwang, Nba Pa mare kaw, ndai laman hta ma kaji ni kan mase ana byin nga ai hte, sak kaba sai gumgai dingla ni kaw hkali ana machyi ai lam ni byin nga ai nga nna, Nba Pa ginra masha ni kaw na chye lu ai. Ya na zawn ma kaji ni kaw kan mase ana law byin ai gaw, yinam ladaw mung rai nna, ma ni gaw bum de na n san seng ai hka hpe n shadu ai sha, hkrup mara lu hkrup ai sha n-ga, du hkra ladaw galai shai ai majaw re. Shaning shagu yinam ladaw du wa yang, jigrawng tsi gat ai lam ni hpe, kaga ginra buga shagu hta galaw nga ai rai tim, Nba Pa mare kaw gaw, jigrawng tsi hkan gat ya lam mung n nga rai nna, hkali ana machyi ai lam mung grau nna, byin nga ai re lam Nba Pa ginra masha langai tsun ai kaw na chye lu ai. Nba Pa mare kaw ma ni kan mase shadang law byin nna, tsi rung tsi jaw gawk de sa ai rai tim, machyi masha gaw grai law ai re majaw, tsi n law ai mayak ni mung nga nna, shinggan tsi gawk ni hkan sa na matu mung ja gumhpraw n lu ai mayak ni byin hkrum nga ai re nga nna, Nba Pa ginra masha langai tsun ai re. Nba Pa mare masha ni gaw kumshu sun hpe madung galaw nna kan bau nga ai re. Lai wa sai 2020, 2021 ning kaw nna gaw, ana zinli masa lam amyu myu a majaw, kumshu hpe Miwa mung de atsawm rai nna, htaw shalai dut sha lu ai lam n nga, sum machyi mat ai lam law law nga ai re majaw, dinghku kata yak ai lam gaw ya chyen du hkra re, ya na zawn tam lu tam sha, galaw lu galaw sha, yak hkak dut jang nga ai ten, ma ni machyi makaw lam gaw law, tsi rung tsi jaw gawk, woi sa na gumhpraw pyi n lu ai masa kaw she du nga ai re nga nna matut tsun ai hpe shi sawk amun tang madun da ai. Sinpraw ginwang ginjaw, Mai Ja Yang Lahta Tsang Jawng kaw, 2022, 2023 ning hpaji ladaw hta tsang shi hte awng la lu sai, muklum kata na jawng ma ni hpe, Mai Ja Yang muklum up hkang rung kaw nna shagrau sha-a ai hpawng hpe, Jun 13 ya shani, hkying 1 PM aten muklum rung zuphpawng gawk nu kaw galaw la lu sai re. Hpawng hta muklum hpaji du sara kaba Sumlut Seng Naw kaw nna magup sumhpa hpaji jaw mungga shaga ai hta, tsang shi hpe hte awng la lu sai hte maren, matut na shawng lam hta mung kanu kawa, myu sha hte mungdan a matu akyu rawng ai kasi kaja madun lu ai ni, byin tai hkra shakut ga, Byin dum rai dum ai myit n rawng ai sha, tinang a yaw shatawng shada da ai pandung de du hkra shakut sa wa ga nga nna tsun ai re. Hpawng hta Mai Ja Yang lahta tsang jawng hte Mung Myit Sali lahta tsang jawng hta jawng up magam bungli hpe gun hpai nga ai sara kaba, sara num kaba ni hpe mung, kumhpa jaw shagrau ai lam hte tsang shi awng ai jawng ma ni hpe lakmat shagrau sha-a ai lam galaw la lu sai re. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law.